Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 25 tarík Disembor 2025, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot e zalem Nazi Mog bagi Rohingya ókkolor uore goredde zulum ar kotole amor mutallek. Aijjar foila hóbor ede, Bormar Buddhist Mog Borma dórmo sára fale de faik háfele, zendilla gelde 70-80 bosór lóti Bormar zalem military council hókumote Rohingya ókkolottu tabbe ókkol banai, lasottú faida gorí, ar motto noóile mari féle, noóile ziyolot golai de borbad gorí féle, héndilla ódede Mog bagi yó. Yar age Mog bagiye Bormar hókumote estemal goijjé de, héndilla manúic ókkolore yó ehón Mondu Busidongottu aste aste kidnap gorí féler, hóbor sára gorí féler. Héndilla goto háilla yó Monduttu tinzon Rohingya ókkol dóijje, ziín yar age tarár manúic accíl, ar military council oró manúic accíl. Hámica manúic íne government side ya Mog bagi side loiyaré Rohingya koumor somajor mazé beca beci perecan ókkol goijjé. Yar baade yó zeéñtte e Nazi Mog bagiye dóri kidnap gorí nigiyé goi, ódode koum hísafe Rohingya koumottú fet fure aijja faijjattu elakar maincóttu, hás gorí Rohingyar somajottu. Yíanolla elakar local report mutabek goto háilla tinnó maincóre gireftar gorí gaib gorí félai de. Íin óilde ek lombor mazé Nir Ahmod bin Abdur Rashid Shuezar, dui lombor Muhammod Ayaz Hairfarar, arekzon Busidongor. Íin hámica Bormar zalem hókumotor ar zalem Mog bagir faida gorí diyé de héndilla Rohingya koumor bútottu. Yar baade yó thaimor uore faida loi ói baade ahér Musolman de Rohingya de híanolla bóliyaré héndilla hálot goré. Ar ziín dóri nizai gaib gorí féle, íinor ar honó hóbor no táke. Aijja 2 bosór, 1.5 bosór lóti óiye de, 2024 or lóti cót cót házar házar Rohingyar taalim yafta elomdar ókkol, student ókkol, forinna fuain ókkol, héndilla bura manúic, maiyafuain gireftar gorí nigiyé goi de, ehóno honó hóbor nai, honó atapata yó nai, héndilla halotor mazé. Héndilla ódode e Nazi Mog bagi yó yar age 70-80 bosór Bormar zalem military council hókumotor route map accíl de, héndilla torika loi e Mog bagi yó Rohingya ókkolor sáñte gorér. Ar edda hottú arekkán zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagiye gelde 1.5 bosór lóti óiye de Mongdu townor 5 lombor Rekuar farar zimmadar. Arekkán zoruri hóbor, gelde bosór 2024 ot Disemboror 8 tarikor mazé Mongdu townor 5 lombor Rekuar farar zimmadar Oisorumu Ayub, zeéñtte Nazi Mog bagi adde zalem military council loi lorai soler Mongdu townot zaga zaga, héndilla thaimor mazé acanokot Oisorumu Ayubor góror mazé raitta military dhai uggúa góli baade e durot doroza báñgi górot góliyaré Ayubore dóri ligil goi, ar fúañti takriban almarir mazé 15 thikol foijjonto cúna accíl, íino ligiyé goi, ar 900 lak foijjonto thiañ accíl, íino ligiyé goi. Aijja 1 bosórottú beci ói giyé goi, híbar honó hóbor nai, zinda asé né náki mari félaiyé yián. Edda hottú military council hókumotottú talac goillé híbar hóbor fade nai, íba mori giyé goi en hoi. Ar edda hottú Mog bagittú talac goillé Mog bagi yó zedin Ŋaká Gaŋa Haindafara thema maredde asé, hédin dekkíl de, yar baade no deké. Ar ehón zinda asé né náki mari félaiyé yiáno hoi no fare, hén hoi Mog bagir torfóttu yó femilir mazé hóbor híyan de. Ar hóbor yiánor mazé Oisorumu Ayub hontarar hátor mazé asé fakka no de. Kiyólla zeéñtte 8 tarikor din Nazi Mog bagi adde militaryr dormiyanot lorai ói baade endilla kessú kodi ókkol Mog bagir hátor mazé ói giyé goi de asé, ziín militaryye dóri nigil de accíl, endilla honó héçer bútore asé né náki Mog bagir hátor mazé nai, military council táiti ya mari félaiyé ya oinno zagar mazé ligiyé goi, yiáno fakka gorí no zanedde híanolla íbar family member ókkoloti, aijja faijja ókkoloti ehón foijjonto beca beci perecanor sáñte intizarot asé bóliyaré elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot asé de Rohingya ókkolore Mog Bormaye kotole am zulum gorér, ar edda hottú Mog Bormaye lon no fadde muhajirin Rohingya kemot asé de Rohingya mozlum maa boinain íinore nizor koumor gobdar zalem ókkol adde ar oinno koumor zalem gobdar ókkole zendilla torika loi zulum kotole am gora forer iíno gorer ar thaime thaime dóri nizai endilla dómki di thiañ yó usol gore. Bútore bútore somajor bútore e zalem ókkol ehóno hótom no, bolke aró noiya noiya foida ódde. Ar ekzonor pawar loi 1 miliyonor uore mozlum Rohingya rifuji ókkolottu hotá mana fore, héndilla mojburor mazé fori giyé goi. Rohingyar kismot hámica Rohingya koumor zalem koumi gobdar ókkolor mojburor tole zindigi guzara gora fore. Yá yó muhajirin kemor mazé zattu zendilla goriyaré thiañ foicá usol goitto mone hoó, héndilla gori usol gori baade lasottu yían bordac gori nofaillé manúic íbaye zodi honomikká zanaiyé hoiyé yá insáf hísabe honomikká buzáiye dé óile ar motto dómki di thiañ nólo kessú nógoré ar more aró modot goijjé dé iín honó zulum no, honó hotá no hoi mojbur banaiyaré e mozlum masum Rohingya ókkolottu arekbar sobut ókkol ekkattá goré. Yían sirif nizor koume no, endilla ger oinno oinno koume yó ar hás gorí Bangladecor kessú manúic ókkole yó Rohingya ókkolore endilla zulum ókkol gorér. Edda hottú zendilla mone hoó héndilla hoi hoi Rohingya koumor ijjot lutmat gorér, ar edda hottú Rohingya koumor don doulot lutmat gorér. Lasottu hín honókkan sobut bordac gorí nofarí zulum insáfolla zodi awaz tuillé dé óile hétunor mazé arekbar aredda hottú zai dómki diyaré iín nógoré, iín búa hobor, iín zobordosti maincé endilla goijjé dé héen hoiyaré híinoré yó añzai fele. Motolob, zattú zetunot zendilla goittó mone hoó héndilla gorí zaiyé fare. Honó insáf nái ar honó dóroya nái, honikké íinoré rukíya yó nái. Bolke aró zulum gorédde hítararé zani fúni sáñt dedde. Yían Rohingya koumor bicí ekkán komzuri ar borbadir sobob óiye dé. Zibá katel asé híbaré fulor sora loi ar híba dhoór manúic, híba gua buzé dé manúic, hén hoi somajor alem ulama ókkolotí, mastor ókkolotí ar muútomor maincé gobá de, motolob anfor maincé, foráleká maincóre hókumot goré ar benosoli koumi gobdar ókkolor aga fisá gom gom manúic gad boniyaré ham gorér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagir midiyar report mutabek, ehón Aikkafor elakar mazé Bormar zalem militari kaunsil hókumote sairó hottú nebi loi ar endilla Aikkafor elakat bútore Aikkafor thaunor mazé beca beci hamla ókkol gorér militari kaunsil hókumote. Ottú hawai hamla óiti ar nisottú doriyar nebi loi óiti ar bútore guli maramari endilla iín 24 gónta hás gorí Aikkafor thaunor mazé. Zeéñtte Bormar elekconor thaim korib aiyér héeñtte militari kaunsil hókumote militari themmar atarafot óti endilla Punajong elakat óti ar oinno oinno zaga ókkolor mazé lagatar endilla gulir bumbarir awaz ókkol fúnat táke buliyaré DVB niusor mazé yó leikké dé ettú zana giyé. Endilla aró oinno oinno thaun ókkolor mazé aijja hás gorí militari kaunsil loi Mog bagi loi larai mukabela ókkol ar hawai larai ókkol ar zomini larai ókkol ó beci beci tezor sáñte soledde yíano Mogor midiyar report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor, yían óilde háñci de hóbor. Mog bagir torfóttu ekkán hóbor niyalaiyé dé, ehón ziín Arkanor mazé e Nazi Mog bagir átot kobza óiye dé thaun ókkol asé, thaun híinor mazé ehón ziín faik foiccu ókkol asé, januar ókkol asé, iín ek zagattú arek zagar mazé forom óiye dé óile zendilla farar mazé manúic zon nái, fara tobo ói giyé goi, héçe faik foiccu óti januar ókkol accíl dé híin oinno farar mazé zeçé manúic ókkol asé ar gas gusóla asé, furai no de héndilla farat giyé goi dé asé. Iínor uore e Nazi Mog bagir torfóttu ekkán kanun banaiyé dé háñttan corot loi, kanun mutabek elan gorédde ek farattú arek farar mazé jela woton goríyaré giyé dé faik foiccu ókkol ze farat giyé hé farar maincé dóri no faribóu, ar cíyar gorí no faribóu, yárfore gulail mari no faribóu, guli mari no faribóu, ar dóriyaré bisi no faribóu, fagaiyaré hái no faribóu. Héndilla háñttan corot loiyaré Mog bagir torfóttu ekkán elan niyalai diyé. E hálot yián sailé Arkanot e Nazi Mog bagiye hás gorí Rohingya ókkolor uore hoddúr nozoriya raikké dé ar hondilla noforot goré dé, hondilla ducmoni goríbo dé, yián ekkán buzíbolla bóliyaré kafi dhoóñr zinda misal, zendilla yar age Mog bagir politician ókkole alol elan goijjé dé asé, Mogor dórmor touhin óibo, Rohingya ókkolore hók diya foredde óile Arkanor ar Rohingya hoó foredde óile, yar fore nizor guli nize háibo dé, Rohingyare Rohingya hoó foredde óile, hók diya foredde óile. En hoói zibá koumi biyaram e Nazi Mog bagir Mog zatir demakor mazé fit goijjé, híyan loi ehón faik foiccí foijjonto hefazot dibolla kanun asé dé óile Rohingyare kotole am goríbolla bóliyaré e Nazi Mog bagiye hondilla nozoriya raikké dé soó. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boináin beggúnore assalamu alaikum.